Moilan tenap mei, hatüo Akashvani Kohima, hipak ngoipu jamshe tenappu Konyak taitam ükong wangnang, tenappu ngaolan liang phanang, moilan te ngaolan ükengnyu jaitamnang. Teman Nagaland jing DGP Rupin Sharma ipu, Inner Line Permit mamshe ngailak she, Nagaland me ngohpu apotan khongkümpu jimyange India Medical Association lan pei strike taipu she ipu, MLA Imtichuba-e Tuensang Village me ngohpu nahalan jingne pass üla phapu she iyang, moilan te ngaolan khoi jaitamnang. Menyih Wokha te Rupin Sharma peiyange District Executive Force, DEF lan phei hüyange tüome ngohpu public lan, moilan phei haoyange ngao taiyangki. Tüome iman nyujing me nangpu jeng jai jate tai lengwange ipu, tüome inner permit jeng-o ngaopu, hüyange drugs yaopu jeng-o lengwange iyangki. Rupin Sharma üne-o ipu, Inner Line Permit, ILP, taowa mamshe ngailak police hei officials lan jingne toi mamshe manso okkene she iyangki. Sharma üne-o ipu police lan-a jamloiye drugs yaopalan tiklak jingne mongha-e ngohnang, tüokhei ma-e public lan-o police lan te okpu shine jamkei, tüo drugs asa yaopoi hahpulan tiklak jingne she iyangki. DGP üne-o ipu police lan te public lan-e FIR ne mengpu tane tango, yeshupu ngekema, ümong te lu ta yange photo she iyangki. Menyih India Medical Association lan-e khonta 24 jingne moilan jimyange, yeshupu toilingpu mapu ngeyangki, tüo jingne iman-e kemyangki. Doctor ja te yeshupu toilingyange mate toiyangki, West Bengal me ngohpu RG Kar Medical College hei Hospital Kolkata me she iyangki. Tüote wangshem haopu ne teman Nagaland me ngohpu hospital hei District Hospital Dimapur me ngohpulan moilan jimyange inok noksa te wangshem haopu ne jimpu she iyang. Medical Superintendent Dr. Kevithuo Thenyo-e meiyange lu yetakpu ngohpu kahtalan te nyih ja jingne hingtan kei she iyangki. Iman-e hüke-e kemwante she ipu, Senior Consultant Dr. George Thira ipu, Nagaland me ngohpu doctors lan hüyange apotan me toilingpu staff lan khongkümpu te jimkei she iyangki. Hüyange tüo lipu nok noksa te wangshem haopu ne nyimo ünyak langyange moilan kemha she iyangki. Iman-o Union Health Ministry-e doctors lan te iman-o okpu shine doctor lan yanye paonang ngangke pei, tüokhei ma-e yeshu ja she iye kempu doctors lan to iman duty lingne yekei she iyangki. MLA Imtichuba-e Tuensang Village me ngohpu school menyüopu student nahalan te pass phapu menyih Tuensang Village Student Union Conference Hall me i chief guest ne peiyange students lan te yoi lai mongha-e yamtüoh she iyangki. Hüyange students lan te aoja to school te yama ajepe i phapu ka pass me kemtüoh she ipu. Chief Minister Neiphiu Rio-e Sangtamlan te iman jing huna phongpi mo ngoipu min me salam phapu, Kahwange yo onge iman jatli te moiman pha she she iyangki. Hüyange jongklak jinlalan-o iman nangpu wanglam nungmeilan nangpu jatli jeng ngeyange meima Kahwang phei jong she she iyangki. Hatüo news-a numan News on AIR app aje kema YouTube channel AIR News Kohima me jaine oklak. Kohima jing Deputy Commissioner Kumar Ramnikant-e Zubza ngoi ei pong me ngohpu juja she ipu sai pong me waklempu lam jamloiye mengte ngohnang she iyangki. Public lan te moilan te kantingkei she ipu, Kohima pu Dimapur te tani kema Jotsoma lam yange kemtüoh, hüyange Dimapur pu Kohima te ongni kema Jessami 10 mile lam yekhao ka me kemtüoh she iyangki. DC-e moilan te kemyong wante kanting ya she ngaolan phayangki. Ayush Wing-a Directorate of Health and Family Welfare phang me kempu teman Nagaland me ngohpu lungmeilan wunyupupalan te check up ne menglak jingne wange taiye shopu sheyangki. Tüome mapu kanphe nyoijing me hatüo likeng tarik 10 me wangpu-a, tarik 17 tengoiye kanphe me yah shoyangki. Tüoke ma district 12 me ngohpu, hüyange tüo jing theme-a Live Healthy, Age Healthy she ipu. Tüo campaign ngohwante imante free hei tawai asa treatment lan she free te phapu she iyangki. Hüyange lungmeilan te wunyu wupalan te hangke yoi pum tangta mei anglak tüo jeng-o imante lengwange i tamyangki. Nagaland Board of Education, NBSE lan-e Swachh Pakhawat-a September tarik 11 me wangpu-a, tarik 15 te ngoiye ngaiklak she ipu. Tüome hangke jao she-e, hüyange yoi toishao hangke meiye linglak-e, tüo jeng nyüo tamlak she ipu. Ministry of Education, Department of School Education hei Literacy, Swachhata Pakhawada 2016 mepu wange ongpu she iyangki. NBSE lan-e Nagaland me ngohpu school khongkümpu te nahalan te jamloi meiye tüo ngohlak wanglam jeng meiye nyüo tamkei she iyangki. Kiphire District me ngohpu Private School Association lan-e gutter petpu organize ne mengpu menyih, tüome taowa Loyola Higher Secondary School me ngohpu, tüome DHO Sindinungpa ngao ngaopa ne peiyange, iye hemlok hangleipu meipu jeng i tampu, hüyange tüo Kiphire District ma private school khongkümpu-a tu ngoi ngohnang, tüome, tüo petpu me Loyola Higher Secondary üwangpa ne taopu, hüyange Agape Higher Secondary School hei Saramati View Modern English School iye ishupa hei lümshupa ne taopu. Teman Nagaland jing DGP Rupin Sharma ipu Inner Line Permit mamshe ngailak she, Nagaland me ngohpu hospital khongkümpu jane jemyange India Medical Association lan phei strike taipu she ipu. MLA Imtichuppa-e Tuensang Village me ngohpu nahalan jingne bus üla ja ngaiye phapu she iyangki.